Nō te rā nei i whakawhiwhia ai a Hekenukumai Busby, arā, ki te tohu hiranga a te kāwanatanga mō tana whakapeto ngoi, arā, ki te iwi Māori. E rongonui ana a Busby mō tōna tohungatanga ki te whakatere me te hanga waka, nāna hoki te waka o Te Aurere i hanga i te tau 92. Ehara i te mea ko ia anake i whakanuia i te whare o te Kāwana Tianara me te aha, kua whai tātou i tō tātou tā Māori hou rawa o te wā. He toa whakaihuwaka nō Ngāti Kahu me Te Rarawa. He's been heavily involved with the traditional construction of waka and the revival of celestial navigational methods. Nā tēnei urungi mai Te Tai Tokerau te waka takarere takirua rongonui nei a Te Aurere i hangaia. Kua reia i Te Moana-nui-a-Kiwa, e 3000 maera kaumoana te tawhiti. Kua whakawhiwhia hoki ki a ia wētahi mētara mō āna mahi tautoko hapori i te tau 90 me te 94. Inanahi nei, tuku mētara ki wētahi atu kanohi Māori, ko tētahi kua tohua he tā. Sir Toby's career in education has taken him from primary school teacher to working with intellectually disabled children to roles as principal and vice principal. He mātanga mātauranga rongonui tēnei nō Te Arawa i tipu ake ki Rotorua. Ko ia hoki te pōtiki o ngā tamariki 15. He ngākau nui tōna ki ngā take mātauranga me tana kitena i te rerekē o ngā mahi ako Māori i ngā tau maha kua pahure. He uri hoki tēnei nō Te Arawa waka. I whiwhi ki tēnei pika rongonui a Kīngi Biddle te tohu kuīni mō āna mahi hauora. Mister Biddle is a mental health programme coordinator for Te Runanga o Ngāti Pikiao Health Services. Tēnā rā koutou e te rangatira o Ngāti Porou e Te Ara Waka e, tēnā rā koutou, tēnā rā koutou. I eke a Biddle ki te tūranga tuarua atu ina whakataetae pika o te ao. Heoi te rangi nei he whakanui i wāna mahi hauora hinengaro me ngā kaupapa reo Māori. Kingi Biddle is my name but I'm feeling really good. He humanea rātou katoa mō ngā iwi. I tēnei rā kua whakanuia wā rātou mahi e te motu. Te Ata Melbourne Te Karere.